Mmawa wabwino ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mawa uno muli ndine Mike Mlongoti. Poyamba nayi mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapereka uthenga wa mafuno abwino kwa a Donald Trump chifukwa chopambana chisankho chomwe chachitika mdziko la United States of America. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za umoyo yapempha adindo kuphatikizapo unduna wa zachilungamo kuti ufulumizitse lamulo lowunika za madyedwe abwino mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yasuntha pa mndandanda wa matimu a mumpikisano wa TNM kuchoka pa namba 4 kufika pa nambala yachitatu pomwe yagonjetsa timu ya Mighty Tigers. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wafunira mafuno abwino a Donald Trump omwe awasankhanso pa udindo wa mtsogoleri wa dziko la America. Ndipo mawu ake mtsogoleri wa dziko linoyo wati akufuniranso ulamuliro wa Trump watsopano kuti ukhale opambana, pomwe akuyembekeza kuti agwira ntchito limodzi polimbikitsa nkhani zachitukuko ndi zina pakati pa dziko la Malawi ndi America. Anthu mdziko la United States of America posachedwapa anachita chisankho chosankha mtsogoleri pomwe a Trump apambana pogonjetsa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dzikolo a Kamala Harris. Chipani cha UTM chamema mamembala ake kusunga bata ndi mtendere pamene chipanichi chikukonzekera msonkhano wawo waukulu pa 17 Novemba mu mzinda wa Mzuzu. Mlembi wamkulu wa chipanichi a Patricia Kaliati wati omwe akukapikisana nawo ku msonkhano waukulu wa chipanichi adzasunge bata ndipo asadzadandaule akadzaluza. Ndimangofuna tisindike apa kuti ponena kuti tabweresa ubale sosana kuti panali makangano. Panalibe ming'alu ina iliyonse. Koma kungopera kuti anthu tikamakumana pafupi timachita swahilo nawo tizimene anthu mwina sanamvese kuti apa tikuthandauza chani. Ndeku masiku ambiri takhatu kumana akuluakulu okhaokha ngati ma directors okhaokha imene timene kuti ndi central committee. Nde timakakumananso ndi neki kuti zimene timakambirana ku central committee izo tawuzenso anzathu aneki kuti tikuyenda motani. Mwina mutha kuonanso kuti titakumananso before convention kapenanso ayi kuzakumananso after convention tonse limodzinso nde panalibe mang'alu ena aliwonse. Koma kuti mwina kungoti anthu akakhala kuti ali nyumba ina akamwana nyumba ina amaona ngati akukangana. Ayi nyumba mwathu mwefe sitimakangana timayendera limodzi. Pamene panangofunika nkuona kuti tivomereze ma nomination fee komanso kudziwa kuti anthu amene alipira ndi anthu angati komanso kuti anthu enanso akadakabwerebe kumalipirabe. Pakadali pano chipani cha UTM chati zotsatira za omwe akupikisana pa mipando ya chipanichi zidziwika lolemba pa 11 Novemba, tsiku lomaliza kupereka mapepala kwa anthu omwe akufuna kupikisana pa mipandoyi ndi pa 11 Novemba 2024. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za umoyo yati ndiyokhumudwa ndi kuchedwa kwa ntchito yopanga lamulo lowunika za madyedwe abwino mdziko muno. Wapampando wa komiti a Matthews Ngwale wanena izi ku nyumba ya malamulo pomwe komiti yawo imakumana ndi adindo kuti amve momwe ntchito yopanga lamuloli ikuyendera. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Pamkumano omwe komiti inayitanitsa ndi akunduna za umoyo komanso wachilungamo ofuna kudziwa za momwe ntchito yopanga lamulo lokhudza zakudyayi ikuyendera, zadziwika kuti ndondomeko yomwe dziko lino limagwiritsa ntchito pa zakudya inasiya kugwira ntchito mchaka cha 2022 ndipo pakadali pano dziko lino lilibe ndondomekoyi. Wapampando wa komiti ya zaumoyo ku nyumba ya malamulo a Matthews Ngwale ati komiti ndiyokhumudwa kuti ntchito yokonza ndondomeko komanso lamuloli ikuchedwa. Apa iwo auza unduna wa zaumoyo kuti abweretse ndondomeko komanso bilo ku nyumbayi kuti akazione, ponena kuti izi nzofunika kwambiri kunzika za dziko lino. Next week unduna wa zaumoyo abwera kuno parliament kuzapanga brief committee yathu pa nkhani ya policy ya zakudya ya tsopano. After that limodzi tiyendera limodzi ndi Minister of Justice
kuti policy yo ndi bill zipite ku cabinet kuti lamulo lichitidwe pasi parliament imo la zakudya malaimo. Zikatero ndekuti chimechi chitike muzipatalamu muzipezeka kuti zakudya zimene zikupasidwa ma patients azionesesa kuti zikusatira lamulo limenelo. Zakudya zimene akudesedwa ana school azionesesa kuti zikusatira lamulo limenelo. Pali ponse pamene pali anthu pali zakudya kuchitidwa provide. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku unduna za umoyo Dr. Matias Joshua ati undunawu kukonza ndondomeko yatsopano ndipo ndiwokonzeka kupereka gawo la ndondomekoyi ku komitiyi. Iwo atali ndi chiyembekezo kuti zonse ziyenda bwino kuti dziko lino likhale ndi ndondomekoyi komanso lamulo loona za madyedweri. Ndi kuti sanduke polisi ya boma imenena tikambirane ndi ku parliament kumene kuli komiti imene imang'anira za umoyo. Tikachokapo timakumananso ndi full cabinet imene imapanga approve. Ikapanga approve ndekuti tili ndi document ya nyuwani. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma ndi bungwe la United Nations Development Program akuchirimika kudziwitsa anthu, mabungwe ndi kampani zokhudza lamulo lothandizira pa nkhani za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Komishonala oona za ngozi zogwa mwadzidzidzi a Charles Kalemba ndiye wayankhula izi pa msonkhano wa masiku anayi mu mzinda wa Blantyre. Mese Zamawa wadza ndi zambiri. Polankhula potsegulira msonkhano wa masiku anayi okhudza lamulo lowunikira nkhani za ngozi zogwa mwadzidzidzi, komishonala oona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno a Charles Kalemba anatsindika kuti lamulo latsopano lowunika nkhani za ngozi zogwa mwadzidzidzi la chaka cha 2023 lomwe likuyang'anira kwambiri kulimbikitsa kuteteza komanso kuchepetsa chiopsezo chomwe ngozi zogwa mwadzidzidzi zimabweretsa ndi kothandiza. Iwo ati nkofunika kwambiri kuchepetsa mavuto omwe amadza pamene pachitika ngozi zadzidzidzi maka pomanga zinthu zomwe zili zolimba komanso zopirira ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Anthu azathu amene amapanga maplani asite maplani amatawuni aonesese kuti zinthu zimene zozo akuziyang'ana tisanayambe kupanga maplani aja. Tikumanga misewu, timange misewu imene tikudziwa kuti tsiku linache kuthodza bwera madzi okokolola misewu. Kodi timanga misewu yotani yakuti ngakhale madzi adzabwere asadzakokolole, chifukwa chakuti akakokolola ndalama zimene tinamangira zijataononga tidzafunanso ndalama zina zakuti timangireso. So kuteteza kungozi, kudziteteza kungozi zogwa mwadzidzidzi nkochipa kusiyana ndi kuti tikadzipulumuse kungozi zogwa mwadzidzidzi. Polankhulanso pa msonkhanowo wachiwiri kwa oyimirira bungwe la UNDP mdziko muno anati mabungwe ndi makampani akuyenera tsopano kuonesetsa kuti akuphatikiza ndondomeko mu dongosolo la ndalama zothandizira komanso kuchepetsa mavuto omwe amadza pakachitika ngozi zadzidzidzi. Ndipo limodzi mwa mabungwe omwe akutenga nawo gawo lalikulu ndi la National Planning Commission lomwe lati kugawana nzeru ndi zochitika pakuchepetsa zotsatira zomwe zimachitika pakagwa ngozi zadzidzidzi ndikofunika kwambiri pokonzekera zochitika mzamtsogolo. Tikati dziko tidzakhale dziko lodzidalira lotukuka komanso kuti ndondomeko za SDGs tifikirepo. Kuti tifike kumeneko tikuyenera kumapita chitsogolo nthawi zonse. Koma ngozi zadzidzidzi zikafika ngati dziko zikumatibwezera mbuyo kwambiri, ndiye kuti tifikire chitsogolo mene tikufunira sizikutheka. Chofunika kwambiri nchonena kuti tikamachita chitukukocho zikhala tikupita chitsogolo, ndiye njira zimene zizi zotetezera zingozi zogwa mwadzidzidzi zikuyenera zikhale mu ndondomeko ya plani iliyonse, kuyambira ndondomeko za mabungwe komanso amene sali aboma, kuti ntchito izipita chitsogolo nthawi zonse. Tonse tikhale pamodzimodzi tizigwirira ntchito limodzi. Mikumanoyi ikuonetsera mgwirizano wa mabungwe a Dodma ndi UNDP polimbikitsa kuthana komanso kuchepetsa mavuto omwe amabwera chifukwa cha ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno. Mese Zamawa, MBC, Blantyre. Unduna wa zamadzi wati nkofunika kuti anthu mdziko muno adzitsatira ndondomeko zoyenera akafuna kukumba zitsime komanso mijigo ngati njira imodzi yoteteza madzi a munthaka. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu ku undunawo azione butawo, ndondomekozi zitha kuthandizira kuti
madziwa omwe anthu ochuluka amamwa komanso kuchitira ulimi adzitetezeka komanso kusungidwa bwino. Zambiri mulipoti la Lonjezo Msodoka. Akatswiri oona za madzi amati madzi omwe amakhala pansi pa thaka amathandiza anthu ambiri pa moyo wa tsiku ndi tsiku, makamaka pa ntchito za pakhomo, ulimi, ntchito za chilengedwe komanso ntchito za m'mafakitale. Madziwa akachepa zimapereka chiopsezo ku ntchito za mtunduwu zomwe zimachititsanso kuti anthu asakhale ndi chakudya chokwanira. Kamba ka izi ngati njira imodzi yosamalira madziwa, unduna wa zamadzi ndi ukhondo walimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzitsatira njira zoyenerera pokumba zitsime ndi mijigo komanso kumachita kafukufuku asanayambe ntchito yokumbayo. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu ku undunawu Azione Butawo, kutero kutha kuthandizira kuti madziwa azisamalika komanso kuti adzikhala nthawi yayitali akupindulira anthu mu ntchito zawo. Akamakumba paja amenera kupanga kutsatira ndondomeko yake yoyenerekera ija chifukwa malo mwina pali maboho ena amene sakuyenera kuyikidwa, so zimakhala zovuta kuti kukayendera kupanga monitor chifukwa sitikudziwa olayenda bia sakudziwa kuti maboho ali pamene pajapo ndi anthu aja akungokumba in the end athopezeka kuti akungomaliza madzi ambiri aja akukumba akupanganso zachisawa zosadziwika bwino eti. Athokozani Kaitane ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Water for People, ndipo iwo atsindika kufunika kuti anthu mdziko muno adzigwira ntchito limodzi ndi adindo oyenera pa ntchito yokumba zitsime komanso mijigo. Iwo ati kutero kumathandizira kuti anthu akumbe zitsime komanso mijigo m'malo oyenera, komanso kuti anthu adzikumba mulingo wovomerezeka poteteza madziwa, poonetsetsa kuti anthu mdziko muno akutetezeka ku matenda omwe amadza kamba kokumba zitsime ndi mijigo m'malo osayenera monga moyandikana ndi zimbudzi. Timapezeka kuti anthu akumba zimbudzi, tukumbaso chitsimenso pafupi ndi zimbudzi zomwezo zimene zimathandizira kufalitsa matenda amene akhozanso kutipweteka ife tomwe. Mamoti tikhale ndi madzi koma matenda otsekula mimba amapita patsogolo. Ngati afuna kukumba zitsime amayenera akapemphe chilolezo kuchokera ku National Water Resources Authority. Akapatsidwa license imeneyo amakayionetsa kuja ku bungwe lopereka madzi akatero ndi kuti akhoza kukumba. Akatswiri a zamadzi amati madzi omwe amakhala pansi pa thaka ndi ochuluka, ndipo mayiko ngati kuno ku Malawi anthu ambiri amadalira madziwa kudzera m'mijigo komanso zitsime. Lonjezo Msodoka, MBC, Lilongwe. Mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress MCP a Brown Mpinganjira wapempha anthu akumulanje kuti akhale pambuyo pa President Dr. Lazarus Chakwera yemwe ali ndi masomphenya otukula dziko lino mosayang'ana madera ndi ndale. Ampinganjira anena izi pa msonkhano wa ndale omwe anachititsa ku likulu la Group Village Headman Lowa kwatiye Mabuka kumulanje. Nayu Blessings Cheleuka ndi nkhani yonse. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana ku likulu la mfumu Lowa kumulanje, a Brown Mpinganjira anati President Chakwera wachilimika polimbikitsa mgwirizano mdziko muno pamene akugawa zitukuko madera onse mosatengera mtundu kapena ndale. Tiyang'ane kaye kuti number 1 ndife ana a Mulungu, ndife Amalawi, kenaka titha kumaganiza za mitundu yathu, za mabanja athu, koma tika nzeru zathu pa mitundu kwambiri ndi zimene zimayambitsa nkhondo. M'mayiko mwina anthu ayamba nkhondo za mtundu ndi mtundu chifukwa cha zinthu zazing'ono ngati zimene zizi. Ifeyo kuno ku Malawi taonera mayiko ena kumene kwakhala nkhondo zosiyanasiyana. Ndi mdalitso wathu kuti tithe kuphunzira kuchokera mamistake anzathu amene anapanga kwina, tisabwereze mamistake omwewo, tipange zinthu moti tikakhazikitse bata ndi mtendere. Pa msonkhanowu mamembala 53 a chipani cha DPP motsogozedwa ndi a James Mathia omwe amafuna kuyimira pa ukhansala ku ward ya Thabwa pansi pa chipani cha DPP analengeza kuti atuluka mchipani cha DPP ndipo alowa mchipani cha MCP. Ndinaona ngati kuti panali zimene zimabwera zimakhala kuti a DPP amangopangira kugawana zina chilichonse okhaokha kuiwala kuti athe kuthandizanso anthu ena kuvutika m'mamizimu, lese makoponi
akabwera kwabwera chitithazo lene simengekale alotitabwera amagawana okhaokha ndinoti zitoti sizimathandiza. Ndipo inenso ndalimbikitsika kwambiri, ndakondwera kwambiri kuona anthu ochuluka chomwechi akubwera kudzajoyina chipani cha Malawi Congress Party. Izi zikutanthauza kuti anthu m'midzi akudziwa zimene zikuchitika, akumva zimene zikulankhulidwa, akudziwa kuti mavuto ena amene tili nawo si chifukwa cha president athu kapena dziko lathu, ndi mavuto a dziko lonse lapansi. Njala pano ili pena paliponse. Ndimakamba pamene paja kuti onani ku Zambia pano magesi munthu akaonera magesi 5 hours pa tsiku amene ndodala mpaka anthu aku Zambia kuti bola ku Malawi. Komanso ife kuno ku Malawi kuti bola ku Zambia. Ku South Africa lero ambiri Malawi muno ali ndi achibale ku South Africa. Magesi ndi ovuta ku South Africa. Anthu afika pakuti bola magesi okhawa bola ku Malawi. Ifenso koma tikuti bola ku South Africa. Mavuto amene alipo pano ndi a dziko lonse lapansi. A Brown Mpinganjira kwa sabata zingapo akhala kuchititsa misonkhano m'maboma a Mulanje ndi Phalombe. Blessings Chileuka, MBC Mulanje. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapereka uthenga wa mafuno abwino kwa a Donald Trump chifukwa chopambana chisankho chomwe chachitika mdziko la United States of America. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za umoyo yapempha adindo kuphatikizapo unduna wa zachilungamo kuti ufulumizitse lamulo lowunika za madyedwe abwino mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yasuntha pa mndandanda wa matimu a mumpikisano wa TNM kuchoka pa namba 4 kufika pa nambala yachitatu pomwe yagonjetsa timu ya Maite Tigers. Takulandiraninso ku nkhani zathu ndipo tipitirize ndi nkhani yokuti gulu la achinyamata andale ku Mangochi lomwe ndi la achinyamata ochokera mzipani za ndale zosiyanasiyana lati malo aukhondo mzipatala ndofunikira kuti odwala achire mwansanga. Mkulu wa gululo Felix Ngolingoli amayankhula ku chipatala cha boma cha Mangochi komwe anakagwira ntchito zachifundo kuphatikiza kusesa ndipo pamapeto pake anapereka mphatso ku wodi ya ana. Devuma ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pamene amagwira ntchito zachifundo pa chipatala cha boma cha Mangochi, mkulu wa gulu la achinyamata pa ndale la ku Mangochi a Felix Ngolingoli ati gululi adalikhazikitsa ndi cholinga chofuna kuonetsa dziko la Malawi kuti mu umodzi muli mphamvu. Iwo ati achinyamata ankagwiritsidwa ntchito ndi zipani za ndale pa ntchito zoyipa monga kumenya anthu komanso kuyambitsa ziwawa, koma atazindikira kuti pamapeto pa zonse moyo wawo ndi omwe ukuvutika, adakhazikitsa gululi kuti azigawana nzeru za bizinesi zopititsa patsogolo moyo wawo. Iwo ati ntchito zachifundo zomwe agwira pa chipatalachi ndi imodzi mwa mfundo zomwe amatsatira ku gulu lawo.
ganizo limene lili linabwera titatha kuona kuti ifeyo tikukhala ndi malingaliro oti tibweretse mtendere pa dziko la Malawi. Komano mkati mwa kubweretsa ganizo limenelo muli ena amene akuti tipange bwanji. Ndiye tokha chinyamata tinasonkhera ndalama zimene tinatha kugula soko uja ndikuti tibwere tidzaone azathu kwali mkati mchipatalamu akuvutika koma omwewo tidzawafuna nthawi ya kampeni ikayambika. That's why tinakhala ndi ganizo lonena kuti tibwere kuno tidzawayendera azathu kwalimbikitsa kuti kunjaku ngakhale muli muno zipaniziya zikupitirira. Mmodzi mwa akuluakulu apa chipatala cha boma cha Mangochi a McDonald Gondwe ati mabungwe ena atengere chitsanzo chabwino chomwe gululi lachita. Kupempha kuti izi zisathere pomwepa ngati kuti kotheka adzalinganiso tsogolo kudzabweranso kudzatithandizira zipatala nazo ziwiri tili ndi main hospital komanso tili ndi chipatala cha maternity. Panopo tangokhala kusetere ndi main hospital kuno komanso kuli maternity. Phatikizaso zipatala zina zonse zomwe tili nazo m'Mangochi. Komanso mwina kupitira ndikupemphanso kuti madera mwinako ngatinso alipo atengerenso ndithu chitsanzo chabwino chomwe apanga achinyamata a young politicians akuno ku Mangochi. Gulu la achinyamata pandale la ku Mangochi lili ndi anthu 49 ochokera mzipani zisanu nziwiri za DPP, UDF, MCP, PDP, Afodi, UTM ndi PP. Gululi limasonkha ndalama zomwe limagwiritsa ntchito pa ntchito zosiyanasiyana. Dave Uma, MPC, Mangochi. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yasuntha pa mndandanda wa matimu a mu mpikisano wa TNM kuchoka pa namba 4 kufika pa nambala yachitatu pomwe yagonjetsa timu ya Mighty Tigers ndi zigoli zitatu kwa du. Masewerowa amasewerera pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre dzulo. Amin Musa ali ndi ripoti. Bullets inayamba mphindizo yamba za mchigawo choyamba ndi njala ya zigoli koma katswiri ochinga pa golo la Tigers Lake Tizola anagwira mwaukadaulo mipira yomwe Bullets imamenyera pa golo. Kumapeto kwa chigawo choyamba ndipomwe timu ya Bullets inapeza chigoli choyamba chomwe anamwetsa Chikumbutso Salima. Mchigawo chachiwiri mphunzitsi wa Tigers Lero Mpulula anasintha osewera ena pomwe anabweretsa osewera monga Precious Chipungu ndi ena koma izi sizinathandize kalikonse. Mkatikati mwa chigawo chachiwiri Chikumbutso Salima anamwetsa chigoli chachiwiri asanabwerenso Ronald Chitiyo ndi chigoli chachitatu kuti masewerowa athere mokomera timu ya Bullets ndi zigoli zitatu kwa du. Bullets yasuntha kufika pa namba yachitatu ndipo ine mapoint okwana 44 ndipo ikusiyana mapoint atatu ndi timu ya Mighty Wanderers yomwe ili pa namba yachiwiri. Mumasewero ena omwe anaseweredwa masana lachitatu mu mpikisano wa TNM matimu a Craig Sporting ndi Kamuzu Barracks alepherana posamwetsana chigoli china chilichonse pa bwalo la Dimba ku Mchinji ndipo timu ya Baka City inachokera kumbuyo ndi kugonjetsa timu ya Fomo ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Kupitiriza nkhani za masewero, phungu wakumwera kwa boma la Nkhatabe a Ken Zikhaleng'oma wati akambirana ndi akuluakulu oyendetsa masewero a mpira kuti adzigwirira ntchito limodzi ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo luso la masewero kuyambira ku madera a aphungu. Ang'oma anena izi pamapeto pa masewero a chikho chawo amene anachitikira ku Tukombo m'boma la Nkhatabe. Hassan Phiri walemba ripoti limene akuwerenga ndi Rudoviko Nyirenda. Anthu osiyanasiyana anakhamukira ku Tukombo kumene kunali ndime yotsiriza ya chikho cha Ken Zikhaleng'oma. Timu ya Medina inathambitsa timu ya Houghton ndi zigoli zisanu kwa chimodzi ku mpira wa miyendo wosewera muna, pamene ku mpira wa manja timu ya Brazil Sisters inagonjetsa timu ya Tukombo. Unali mpira umene anyamata anaonesa luso lodziwa kumwetsa zigoli, kudyesa njomba komanso ukadaulo osiyanasiyana pa mpira. Phungu wa deralo Ken Zikhaleng'oma wati pakufunika kulumikizana ndi adindo oyendetsa masewero a mpira kuti zikho za aphungu zidzithandiza kutukula masewero dziko muno. Ndeti kuwape mphadi anthu amene amang'anira za masports akamamva kuti phungu apitoko akakhale naye kuti akadzikatha kuthandiza maganizo komanso aonere limodzi anthu ena amene ndi matalenti abwino amene angathe kuwapititsa kutsogolo kuti dziko lathu lino litukuke pa nkhani ya masewero. Ichichi nchofunika kwambiri tikati timachita invest kwambiri mu sports komanso boma monga ngati ma constituency kapena ma president mamba ma presidential cup mamba chanchani zimene zidaso zimachita devolve ndeyiwo aja ndife tizigwira ntchito limodzi. Poyankhapo pa nkhaniyi, mlembi wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mu chigawo cha Kumpoto
amasiya nyasulu akugwirizana ndi pempho la azikhale ng'oma. Timathokoza anthu ngati azikhalewo kuti amakhala ali ndi chidwi choti athe kuthandiza masewera a mpira, komano mwapadera tiapemphe kuti azitha kusatira ma structures athu amene tili nawo m'mabomamo. Kuwapempha onse amene akufuna tithandize kucha sponsor ma activities a football, kuti kuli Football Association of Malawi komanso kuli ma regional bodies, ndipo ma activities awo onse abwerese kwa ife tiagawe kuti asewera bwanji. Aken zikhale ng'oma omwenso ndi nduna ya zamdziko anapereka ndalama zokwana 6 miliyoni kwacha zoyendesera chikhochi, ndipo timu ya Medina imene inapambana pa mpira wa miyendo wa amuna inalandira ndalama zokwana 1.2 miliyoni kwacha, pamene Brazil Sisters inalandira ndalama zokwana 600,000 kwacha popambana chikho cha mpira wa manja. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapereka uthenga wa mafuno abwino kwa a Donald Trump chifukwa chopambana chisankho chomwe chachitika mdziko la United States of America. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za umoyo yapempha adindo kuphatikizapo unduna wa zachilungamo kuti ufulumizitse lamulo lowunika za madyedwe abwino mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yasuntha pa mndandanda wa matimu a mumpikisano wa TNM kuchoka pa namba 4 kufika pa nambala yachitatu, pomwe yagonjetsa timu ya Mighty Tigers. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti ndikufunirani mawa opambana.